Ginawas dida han ginbuhat nga imbestigasyon han Guiuan Fire Station nga open burning ngan kaingin an nagkawsa han haros 9 ka adlaw nga forest fire ha Homonhon Island. Mahinunumduman nga nahitabo an forest fire han nakalabay nga bulan han Abril didto han nasabi nga isla nga nagkawsa hin kasunog han por lo menos 100 ngada 120 hectares nga kaumhanan ngan kagubatan. Sumala kan FO3 Denzel Sible, Chief han Intelligence and Investigation Unit, nga duha nga event o duha nga kalayo an gintikangan han forest fire. Usa an didto ha Barangay Culasi nga nagtikang han Abril 15, samtang an ikaduha naman nga sunog an didto ha Barangay Casiguran nga nahitabo han Abril 16. Ngan ha gilayon hira nagbuhat hin imbestigasyon agod mahibaroan an kawsa han sunog. So, base han investigation is, an nakita talaga ito nga kawsa, open burning. O, kan ha Culasi, open burning hiya. So, yung mga pinatabos nga mga taruma, yung mga ira paghahamis, ira ginsusunog. Tatawag ito nga open burning. An dinhi man ha Casiguran. Base naman nakita daman is sa kaingin hiya. Kay didto han usa nga farmland didto is may nakita namon nga ginhamisan, pinantabtaban an mga kahoy, then amo nang may da masinunog na. So, kaingin an kawsa adto ha Casiguran. Sagun pa kan FO3 Sible, nga kaurugan nga nasunog amo an kaumhanan han mga parag-uma, sugad hin root crops, mga kalubian, sugad man mga kabanwahan ngan mga kapunuan. Dugang pa ni FO3 Sible nga nagin duro kamakuri an ira operasyon tungod han kamapaso han panahon nga usa han rason han pag-iha han ira firefighting operation ngadto. So, nag-fire out naman liwat kami sa April 24 na. So, nag-last ini nga sunog hin, an dida Culasi is, nag-last hin 9 days. Kay 15 hiya nag-start. So, na-fire out hiya is kuan na, 24 na April. So, asya hiya, nag-last hin 9 days kay ito nga time, malutan nga time is mapaso. Paso-paso hin duro. Pati nagsasayop an aton nga temperature index, naabot hin 40 plus dinhi ha Guiuan. So, usa hiya factor daman nga kun kay ano, an kalayo is makuri maparong talaga totally. So, may that times liwat nga napaparong namon hiya, pero narakindle, nalaga ngahaw. Yan, nababayaan namon, is nalaga ngahaw. So, amo hiya factor hiya kun kay ano nga nag-iha an. Salit dako an ira pagpasalamat ha Office of the Civil Defense ngan Philippine Air Force ha air assets, pinaagi han Bambi Bucket nga amo an nagpatagak hin tubig, ilabi na ha mga dapit nga diri nasusulod hin water trucks. Sugad man ha tanan nga ahensya ngan mga indibidwal nga nagburublig ha pagpuypoy han kalayo. Sumala naman kan SFO1 Aaron Estor, Chief Operations han BFP Guiuan, nga mahugot nga gindidiri han balaod iton open burning o pagsunog hin magmara nga mga dahon ngan waste materials. Ini insubay han Republic Act 9003, Ecological Solid Waste Management o Anti-Burning Law nga gin-iimplementar han DENR. Samtang mahugot gihapon nga gindidiri iton pagkaingin alinsunod han mga balaod ha Forestry ngan Environmental Code, sugad han PD 705 o Revised Forestry Code. Ini nga mga balaod in nagproprotektar han kalibungan ngan ginlilikayan nga magkaada hin sunog sugad hin grass ngan forest fire. Subay gihapon hin nasabi nga balaod nga an matalapas hini it mag-aatubang hin penalidad ngan kaprisohan. Kasumpay hini, nagpahimatngon hi SFO1 Estor ngadto han mga residente, partikular na ha mga parag-uma, nga likayan iton pagsunog ha ira mga pag-uumhan, tungod nga usa ini han mga nagkakawsa hin sunog. Una-una, bawal po iton pagsunog. According iton Department of Environment, so may-ada po iton mga penalty nga aton pagkakatapo o magiging punishment kun kamo in magsunog ngan dakpon, ano? Tapos, kun mahimo an aton mga parapag-uma, kun mahimo po, mga tatay ug nanay, in ayaw kita anay pagkinaingin. Kay yana nga panahon, iton lugar mapaso na, iton hangin in medyo makusog-kusog pa. Asya it nakapagkusog iton forest fire, ano? Pag diri na hiya nakokontrol. Samtang ha pagkayana, waray pa ginpagawas nga report han kantidad han danyos han nasabi nga forest fire. Tikang dinhi ha Guiuan, Eastern Samar, ini Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.